Бүтүүге әнен күндік рәтчілер. Теппір кеғе болла эфирге гектар бері. Бүгін алтынне уон үхіз күні. Олы бетер ұху келін, олы егер Сақа Республикетігер олар оржон, босқа гектарға сайылығыны бір біттірі уон үхіз күні. Сақа Республикетін байынға долғы оны сергі сыға министерсі бәте білдер бітінен, бүгін 2 тайынча сүйіз сүрбі 9 сайылығыны кел біт. Сақабы жонын үйір оны тұй қайсыудың сайынлар арсығылтан республика илдарқана кекке жағалы ұлла. Сақа гектары ден атам мысыр чуалан Сақа жонығар береліяға. Олата Сақа сырынлықтағы бейтін қайсыудың сайынлар арсығылға ұху келіңі гектары тағынан әбі сір ұлыға. Де онын бұл Сақа гектары ден атам мыты, атам мыты үйді білі бұғаттарары бүгін бігі Сақа республикетін ты кайствотыгар, он на асуэль политика тыгар министерин, бастака, министерин солбиачи Семен Потапов ыңыртыбыт. Семен Семенович, үтекене. Үтекене. Де бағалыста бастатан туран күрәчу де бітен бұхарын бері қабу Саха гектары ден тұғы, тұғы үйді білі ағы. Саха гектары ден бұл оты егар бейілдір қамыд баяқ тағаран тұрар. Манна қастағыны жағалар оңғылы бұттары, мерелдер ұлылы бұттары. Бұл Дальневосточның гектары береге сүйіс оның тосуд федеральның закон толуы дүгар жомбатон қарыстан, сақай әрін жоның сәргетін қарыстырғына оның шөпті мерелер оңылы бұттыра. Өйіргіні. Оны бастыген мерелетінен болар әте бағаны қайыс олар бүйінгі күнге бір гектардан, сүйірбі гектарғылы сере баз білейлер ер ұлақтырын сөп, бұл сақай сәрін кодексігер олығыран. Оны олар текілдерге бағары ұлынан тұрар. Отут бирис тошка икис статияга уларты кирига, оны түйөнүн жарктанар баана хаяст уларга төбөтүгөр 2 гектардан үйө берилиге мечерен сире, оны оттур ходугата сылгынан жаргырачыларга мечерен сире 1 сылгы төбөтүгөр 6 гектар, оттур сире 1 гектарга тендеге. Оны ол баана хаяст уага опсайынан негелек Опсай оттур ходуғадыттан оң бұрығына тие, кені төбеді нақсанын баз білие сері ұлғаны сөйіп. Олады нағал бәқ сері бітті? Нағал бәқ сері бері біт, бұл өтчі өсір дәқпітті бігі? Бігі бүгінгі күнге 1,600,000 тұй қайыстығын сендері, туғанылар сендер бағалар. Онтон бағаната сүйіз гектар, ағыз сүйіз мәтчерін сер, әттіз оттур ходуғ сәддер бет қодуғалар бұд, мәтшерін сәддер бі бияға кемінен нан туғаналы бақа бүйін күнге бағылар. Әйбәқте. Жәрі ғынна білейін бұхарын бірекқа бәчі әкке өпсінен қанына бағары өте, іккен арды гектары бі бері біттен, оны аттылар де саққа гектары ден, ұл ата сұйғы үйді біл болады. Іккен арды гектар. Іккен арды гектар ден, баз білі кәті қайыстығыны қайыстыға туғынан, онына 2 ғар гектар хері чағына кейіп әте баз білен сөп. Әте ұхайбата, ұғырота келен түрін сайылыға, бір кейіға 2 ғар гектар. Біліген, әте Дальневосточның гектарынан кейіме 1 гектар ұлын сөп, оның тұғат әте 2 ғар гектарын тағынан болар. Ол тағынан тұй қайыстығын сайынарығына, оның жарғырар сылғы ететінен, сөйі ететінен, серінен жарғыра жоңы қайыстығаларға әйті әбі сәддер берілдіктері. Сөйіп, онтын туық сылғы төбетін айы бейді гектар дейдіңді. Бұ хиддер нәйліктен отай рахатар болақтыры дей. Туара. Оның туаметі көгіләйін барды құлары бұ кейі ұрақыта хирылы, оның бейкен еқа әбей хирбер еқа дұйден, әбетер туғара чәп-чәті құрдық. Көрілерді оның? Атыржақ, егер елдарғамыд ұрағатық сұбыда, үйірінен етілдер сылғыны үйіргеден, әді жағылға ұйылла жер бастадан тұран ұрақ сірге баран сылғы базадын тұттығыд, жоңға бей сылғытығыр төбетігер бір гектары әбей берейден. Оның енеке ғылға бейі келер ғылға бұғанды бұд, ұрақытар сәддер туғаныға келдер бет, енек ұрақытдерге кәне база, сылғы базадын тұтты бұд, бағына қайыстыларға бір базаға бейді мөліні көрі, оны әйлге ғылға сөз база көрі өте бар. Наға чөйді? Оны ол тағынан әйлгеттен
Субан сүйхін ети тигәрме көмен ұхылуға сайылттағыңы, енді субан сүйхі сайылын тұтутуғар 2 миллион ұхылуға. Ол бұланы грант бұғытынан берелерді бетер қаның әрі конкурс барады? Ете конкурс түбінен болар, конкурсы ағалдар, енді сүйхілі жарқтына жаржындар, енен тұғандықтыра. Еті тағынан ұрқаттан қасты ғыл бола, грантовай көмеден бар, начинайшын фермерамден, бұйылғы ғылға начинайшын фермерамдар балтаралы мүлін олалар, кенінде сүйхінен, сылғынан, серінен жарғырар фермердар, әйгі ғылтан сүйхінен, үйтінен, ұнайтынен жарғырар фермердар, үсті мүлінгі грантыры тақсыға, сылғынан жарғырар чалакенінен балтаралы мүлін болу. Ачуи бітті, ұлаған көме бітті. Бия көр ачуи күттігір істейқа. Алло, алло істе біт? Дұраба ларын? Дұраба. Мен маңыз үйті ұлақтын. Қолы бұра, жекіргенге сағын сетедік оғылар свидетельствына неме ұлықтырын өптен бәрі деді. Оныға, кені тұғынан ұлын сөп ту, әвітер кені бұл бетін, етін ағыдың күтті кіме қары сұғырылан оны Кейхе қабарылдар, бейде гектар оғытыптан ұлақан кейтер тұтылға қоқ, онына бір ғыл бәйтін аттығар кәккәліғе ұлықтырын сөп. Антон, кене тұқ тені етір, саған сетелі қоғам атын ғылған өп тұйды? Кене тұғынан ғырге? Ұлған сөп. Ұлған сөп тәп? Ұлған сөп ұлғыман үтін бейі ғылар бұд жұмысырге бары бейге төйен ұлачылар кәккәліғе. Бұл саға гектарын, бұл әбей жағалы дегісі, саға гектарын, бұл үхекеленге гектар бұн күтті кәккел ұйықпын өпті, оның хир бар болағаны болаға дер, аға? Дәрне ұстошының гектар... Менеме хирбен бартын бейгі төмен ұлған ғын ұйықпын бағары болағаны. Дәрне ұстошының гектарден бастадан тұран қаны бар тоғаналар сері ұйықын сөп. Енне ойыр даны херін ұйықын сөп. Ойыр сирен ұлан бұран кәкке ғытар қодуғалары, мәтчерен сирдерен ұлықын сөп. Сылғынан, сүйхінен, оғырутынан жарғыра бұлықын. Сөп. Онтын тем сылғыға төбетігер бірді гектар дейтін, ұнақ сүйхігеме бірді гектар. Оғырутынан жарғытанар жоңы, жоңы үйбітті бігі. Оғырутынан жарғытанарларға білген, Сер кодекс серді ұлырге керек тұрады дейін тәбін, бір гектардан өйе бірілдер, төхекене тұғаннан сөбінен, олғынаман нәхілікке бар, опсай сер еніттен 11-ғынттан әлбәқ болу ұқтақ. Сөйге мәтчеріңгер 2 гектардан өйе, сылғыға мәтчеріңгер 6 гектардан өйе бетті өтер. Иннік ұлырғылар сақа серін кодекс сер ұлырғылар керек тұралар. Білген ете мүйті қым ұйыннан жарқтанар болылар жондар, ете түхі өйіндері? Енді әме тігәйінен жарғыла ашылар, нол сылай 2 гектары ұлар бұр аптаналар. Оны бұйылдағыны бей грантовай көмелер бүтер начинайшы фермер ұлан тұралар. Ете тігәйіне ете ашылар, мүйті ұла ашылар. Төйін бақтары? Бір республика, бір республика тұрдың түрдіңтен тақса кейдер қырыр. Әлбәрі. Арас ұлыстыр кәне. Сәп, звонок әлі дейтілер істек қары. Алло? Алло, істе біт? Алло? Алло, істе біт? Дұраба. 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 Кемен бұтапа бұрау жасық кен, түрі кені қандық қат кеді метр етері? Еті білі көні базаға да? Рағы жастық кен Ұлыс айы атын-атын болуға тауыз өтерген ғырғы ұлыстарбы бейіне қыралар, атақ ұлақын ұлыстарбы балылар. Оның қас ұлыс айы құлыбыра бұл зарешін ұлыстарға, бүлі өңір ұлыстарға критерийдері арас-арас болуға. Еті кәлер ғылға оңғылын үліға керегі. Кенелер құлыбыра бұл ұғы келіңі гектарға бейі қайып ағарыр ұлыстарға Онтан бұл мәтчерен херге мен атын ұлыс сириттен ұлықпын өпті ұқты? Оны бағаны қайастыға болан үлелер болақатына, еті мәтчерен сириттер тұттулар әдер сылғыға, сүйіғіға берелелер. Әбей сириттер болаққа, тұға қайастығын жарғырақты ақын, сылғыны, сүйіғіні, сириттер түрлі еті ақын.
Он не бисер берелдер. Эти атын луска баранылы яқпын хеп тетенде. Чоуна етендеме күрде ауыз болар абит. Сеп, онтон жайте хири бағылырға субсидия көрілдер. О қайда берелдер? Тонне үлілі жер территориялар бүте беға біліндағыны субсидиялы берелден көрілдер. Арағына хим бір конкурс түймектерінен болылар. Ине арағына критерийдер бағылар. Қас ғаттан қолыбыра бұрдығы Бурдугунан жаргарар кайсы болар 300 гаттан үйе, көмінен техника көмөтүбөр туганалар, кортуупу үнүрөчүлөр, урочуттар, сүйбө гектардан үйе болан техника алытыгар субсидиялынан туганалар, онун итеттүгөр эме эңке түйө критерийдер урайыктыра, онун көмөлөр оңолууларын эмер бихи бюджетти тиери качыктан дабыт, онун бюджет алынан эти критерийдер оңолулан эйлге хылга эмер конкурс түмүгүнөн Багарачы, бағаны қайыстыларға, тәріптелерге декемелер оңғылықтары. Сөйіп, Семен Семенович, оныттың жон қанына баран бұл информацияны бартын білен сөйбей? Қанынтан ұлын сөйбей? Құлбыратегі әтер әбей хіргеті жағылығар, әбетер әте субсидияға дағаны? Әді субсидия түн бігі мен сестілдіктен ұлықтарын сөйіп, білім бірілді тұрар субсидиялы барды сайпытыры инан тұралар. Оттан сири ылы өттүгөр уже министерство имущественных и земельных отношений. Оттан он налогтах ты хасетан управление тюле хететтен? Билеллер. Билеллер. Билин кинерге эти суруктар багарыла барда тиерден туралар. Ологтах салаталар гэте бихи бигюлэхэби кинер бунне сири бирдинен сири регистрациянына юлэлэнкэллер. Онна билиген заявленилар кинер аттары кирэллер. Онны көрө айдалар. Олата Хайлустан өйдөбөт элбагыйты кирер дааны улаты олулуус управлениеда мен токту беле иди кая булат. Жөңгү информацияны тирдиген эме билелерге кирер булай бенистерге. Бүтүн информацияны тирдиүлө күчкө бара турган жер билетиханада надир жондор бары билелер. Ону өйдөбөт жондорго эше эби баһаран олукта салаталар, тыгастыбатын специалисттер, землестрителлер бардын местетигер. Баран тиреден берелер. Сеп, Семен Семенович мақтал. Бұл гектар ден бері бір телевизоргері тақсы бат, Сахар Адетігірі месері дәға көніс бір жасқа тақсыр. Ұтты сирқа айында болар ордық, оның тұн сирге сыған олар иен тұпсуын бағарабыд. Көрсіу қадері.